Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik para pemirsa sekalian, selamat datang di channel Resep Ala Desa. Channel ini merupakan sebuah channel yang ingin berbagi info, ingin berbagi tips tentang kesehatan dan juga kecantikan menggunakan bahan herbal. Dan info kali ini adalah tentang pemanfaatan dari bahan herbal yang satu ini untuk kesehatan ataupun untuk menyembuhkan penyakit batuk, terutamanya batuk berdahak, baik pada orang dewasa maupun pada anak-anak. Namun sebelum saya lanjutkan, bagi para pemirsa yang belum berlangganan di channel ini bisa menekan tombol subscribe dan memastikan menekan tombol lonceng hingga berbunyi. Karena dengan begitu, para pemirsa akan mendapatkan notifikasi ataupun pemberitahuan bahwasanya channel ini memiliki video terbaru ataupun memiliki info terbaru tentang kesehatan dan juga kecantikan menggunakan bahan herbal. Baik para pemirsa sekalian, langsung saja info kali ini adalah bagaimana cara mengobati batuk, terutama batuk berdahak baik pada orang dewasa maupun pada anak-anak. Dan bahan herbal ini adalah kencur. Kencur ini biasanya dijadikan sebagai tambahan ataupun penyedap masakan ketika para ibu-ibu sedang memasak. Namun jarang orang mengetahui dan jarang orang melakukan penyembuhan obat batuk, terutama batuk berdahak menggunakan kencur ini. Caranya pun cukup mudah. Kita kupas bersih kencur ini, kemudian kita potong-potong kecil, kemudian kita rebus menggunakan air secukupnya hingga mendidih. Tidak ada ukuran untuk air. Mungkin ketika butuh penjelasan, satu kencur seperti ini kita rebus dengan air 3 gelas hingga mendidih. Dan kita cukup meminum rebusan dari air kencur ini secara rutin setiap hari. Bisa 1 hari 1 kali ataupun 1 hari 2 kali. Lakukan secara rutin. Saya sudah mempraktekkan cara ini. Ternyata ketika meminum minuman ini tidak ada reaksi apapun. Namun reaksinya adalah ketika kita akan batuk berdahak, kita lebih gampang ataupun lebih mudah batuk mengeluarkan dahak tanpa ada rasa sakit. Biasanya ketika batuk berdahak ada rasa sakit di tenggorokan karena ada dahak yang keluar. Namun ketika meminum air rebusan dari buah kencur ataupun kencur ini, ketika batuk berdahak lebih mudah untuk mengeluarkan dahaknya. Mungkin itu yang saya dapatkan ataupun pengalaman pribadi saya mengobati batuk berdahak. Mungkin itu saja info dari saya. Semoga bermanfaat. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.